Ce sont de petites fleurs blanches et mauves qui recouvrent toute une partie du jardin. Des mauvaises herbes, penseront certains, mais pour François Thibert, tisaneur, le zèrb a bouk est une plante aux vertus médicinales. Les anciens l'utilisaient traditionnellement avec une cuillère d'huile de ricin pour purger les enfants. Facilement reconnaissable par son odeur, cette herbe sauvage cache encore bien des secrets. Zèrb a bouk, famé zèrb a bouk, akoz son lodèr de bouk. Kan ou frois ali konmsa, frot ali, i san lodèr bouk. Sé vré k'in lézé lodèr de bouk, in. Trè koni é aprésié osi, lo ti tizane zèrb a bouk la, li pous natirèlman konmsa dan la natir, in, grin, ti grin, i tonm atèr, é dé santèn, dé santèn de ti pié ki pous in pé partou. Sé vré, an abondans. Mé zèrb a bouk lé koni pou litilizasion, ke se soi lo rasine, ke se soi lo fèy, dan lé trètman de problèm de kolik pou lé rasine. Ti marmay ke néna mal o vant, ou granmoun ke néna mal o vant, in, ti rasine konmsa, i koup, fé bouyir é i boir pou lé diaré, mal o vant. É zèrb a bouk, lé ti poigné de fèy, in ti poigné de fèy, in ti bransh konmsa, i fé bouy osi, oubien i fé lézèrman an infizion pou lé tizane. Dan dé préparasion pou lé brilir d'èstoma. Zèrb a bouk, brilir d'èstoma. Ti pé de tizane konmsa, pou 1 lit de lo, an infizion, in kar d'èr, 20 minit. Ou boir ali dan la zourné pou lé problèm de moun ke néna brilir d'èstoma. Itiliz ali osi pou lé problèm de po an bin, zèrb a bouk itilizé pou lé problèm de po. Donk, sé in ti plant ke néna d'avnir. Dan sèrtin péi, banna la fé dé krèm pou la po avèk sa, ke lé vandi trè shèr. Nou néna lo shoi, soi nou mèt karéman la tiz konmsa dan in gran boutèy épi nou mèt konmsa de tiz de plant. La, sé boi d'arnèt ke nou mèt dan masérasion dan in boutèy. Oubien koupé an ti morso. Nou koup ali. Branle blan, lé koni pou sé zéfé masérasion dan lalkol pou lé doulèr. Pa konfonn avèk lo branle ke nou trouv pli souvan dan lé o de lil. Diférans lé nèt, in, branle blan é lo branle balé. Voilà. Donk, parèy, nou koup sa an ti morso. Tousa dan in boutèy avèk de lalkol dedan. Nou shoizi nout lalkol pou mèt dedan. Kan mi voi néna asé de plant dedan, mi vèrs lalkol dedan. Astèr, nou va mèt in pé de lalkol dedan. Bien rokouvrir tout lé plant. Apré, boushé, lès ali koté dan in koin ousa i fé sho, soi o solèy, épi nou rotourn ali tou lé zour in ti pé pandan 15 zour. É dan 15 zour, lé bon pou froté, pou doulèr. Nana osi posibilité mèt ali konmsa de plant ou ashé, mèt dan in boutèy lalkol pou froté kont lé doulèr. Li fé apépré lo mèm, li na apépré lo mèm prinsip ke l'arnika. É li vo l'arnika, oué, pou lé doulèr. Doulèr romatis, doulèr lartroz, pou frot avèk, frot demoun avèk. Voilà in pé pou zèrb a bouk.